Yiyebileceğin kadarını ısır. Yoksa senin dişlerini tek tek söker, tesbih yaparım. Sülalene çekerim. Bak anneciğim, istediğin zaman boşanabilirsin. Sen nereye? Biz oraya. Nerede huzurlu olduğuna bir karar ver. Ve orada kal. Ama bu evde kalmak istiyorsan Meryem'den boşanman gerek. Kimseyi incitmemeni istiyorum. Seni incittiler diye herkesin canını yakma diyorum. Benim canımı yaktılar ya. Umurumda değil babaanne. Herkesin de canını yakarım. Kan davanı kanından olmayan birini aldırırsan senden dava güdemezler. Eğer deşifre ettiyse sizi bu evden çıkamazsınız. Eğer deşifre olduysam bu evden çıkmayayım zaten. Ünal Bey'e söyleyin rahat olsun. Vekili bu gece intikamını alacak.